ki nongsong snong mensngat West Chanty Hills District hak arp samtrek Risau Arjarapsan kilonbu daga ejahar Hanartiang Police Station persya ek office PHE RWS Division Jowai kumju iki chairman but secretary ka VWSC mensngat halor ka nongrem chigno bakini ki basya mudoi ki labam sap ek pisa naka scheme sina pankhana ka Swachh Bharat Mission kani ki jing ujor klawan long hadin ka chingyo jubab de ka RTI naka office PHE RWS Division Jowai baki don chispa andrup sautli ki longyeng ki bio scheme sina pankhana naka Swachh Bharat Mission henrei ka bakite ki nongsung snong kimsim la yo bat pau tang ki kerteng Yaki work order nak office executive engineer PHE RWS division ke member secretary district Swachh Bharat Mission in bracket G West Chanty Hills district show chairman secretary VWSC Mensngat village la pelat pe ba na dukan rutrek nai lu raja opsau berkinong sung pat kim TPA tat hadu bada yo ek cubab RTI balapan du ba presmi suting taman le kamu nong bodin ni unong fal ka RTI heding to leng ba ka office PHE wa dawano hapok katanan yung ka police station artiang talifal FIR persao ya kanig office harengkat wa ya kinong krekam hapok yung kachnong iwa kawaman ka WWSC hey daw wa dalap o katkam ka RTI kawariyo pediam mo ha kanig ti tao tare da chemo wa ya kinig kinong yo pateng hapok yung ka snongat MG kang wa chispa ru puso yung harewa ka work order dayo gi do guna September hagaru turik ada puso te kam jing lau tu de kalibnya na ginang yo pateng hanrei yo gi ya kan ka paisa pat kam jo ipor le muti gi sewalan ki paisa kam te de kali de kip ha na kinong song chnong wana kini ginang yo pateng boleh gini kinong yo pateng human ki kon ke chnong kira nga ka jubab ko onggi man ko pachem jinge ko man na kaliang ka office de go ya kani ka work order do kat prinbait on hi ki kon ke chnong man gi kudo guduk bat bon le ko de nam gi wa ki po de yo ya kani ka work order de bon gu chimram de benta wo sedang ya kani ka scheme de benta wa kani ka office de go yo pendep handai hado kate won pu yo gi ya kani ka bha ka benta yong ki kat kong wada sanction leni kat kong wada da release da kani ke poisa kat kong wala olang ba ka RTI kamte na kaliang yung premjuro ya kini ki jaj bru leni ya ka office sinong krek kam po ko chnong wa kami ni premjuro pa di por kan tho ya ki wa ong wa ki jingbam sap yong ki pa peleng gi hawa yogi khmat ne bha de yo ya ka ski ka sebut jing tho ki biang leng ba ka RTI kamte na kaliang kayong ale ne kayong ihi kam kinong thong chnong iya gani im chong klikti I dalele ubodeni badu thole itre hado wachem chewon wa gani ke poisa la go hi open krek kam ya gani ke poisa leman kam chong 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 ke một em của trình yo itu trình yo pateng ke ngalaman da yachem yebo do yo sket em ko pertu nga nga la phala do ara jara hauso do uteu snem banai một do arah jar hafsan mungwan te pai kakam ga jingyo itu betul bisa wada po ga mod debon depo ga khatwi lak pra phao jar praspa te ga jingyo itu to wa mg chispa pra phao songun te mod dibai ga itu mod man ga nyaw hajar aspa semen yo chwa mod po e ganang %te ga te mod I le kwa mod kam ji chong chnong yong I uyo benta he ga tu một cái pli kinh thai khna và em ca mu yo ya ka hok hi te một te liang wa da klam du he wi một hinu pen em cam ga ni bisa hinu workshop ga sia ba to u flight ne we ga se ki ba ki nok chong chong yo ki Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya